Hello. Shout out i Dai Lingual. Sorry, Dai. Dim fideo i ti weld am ochr 2 Tim Wheeler. Album Tim Wheeler yw Lost Domain yn y flwyddyn 2014 recordiodd e. Mae e fan hyn. Dwi wedi tacluso'r study. Aros am eiliad. Mae hwnna'n mynd lan fan hyn nawr. A mae modd i fi gyrraedd Lost Domain, Tim Wheeler. Nagos, mae Pink Floyd The Wall yn y ffordd. Hold on. Ah, ma ni. O, aw! A mae'r CDs yn gwasgu lawr ar fy mysedd. Dyma fe. Dwi wedi gwneud fideo un, rhan un, y dair can gynta, a wedyn dwy gan nesa yn fideo rhan 2. A roeddwn i yn bwriadu... Reit, dwi'n mynd i ail wneud e. Dwi'n mynd i ail wneud e i ti, a dwi'n mynd i olygu'r fideo, y caneuon, yn fyw ar y rhaglen. Gan i weld os ti Tim yn hoffi hwnna. Dwi'n deall yn llwyr pam mae pobl yn gwrthwynebu fideos yn cael eu chwarae. Yr holl ganeuon, hynny yw. Nes i'm siarad digon yn y drydedd rhan. Falle mai dyna'r mater, beth sy'n bod arno fe. Felly, croeso i chi, bob un ohonoch chi. A dyma'r... So, gwrandwch ar rhan 1 a rhan 2. Boes bach. Gwrandwch ar rhan 1 a rhan 2 yn gyntaf. A newn ni wrando ar y drydydd rhan. Os nag yw e wedi rhoi harten i fi yn barod. So mae'n dechrau fel na. A mae'n... Mae pawb yn mynd i ddweud bod e'n swnio'n debyg i Coldplay. Ond y broblem yw, mae yna fwy gerddoriaeth na Coldplay yn does? Oes. Wedodd Hefin yn y gwaith bod e'n debyg i Manic Street Preachers adeg Everything Must Go. A dwi'n cytuno fo fe. A, ond beth sy'n rhaid cofio wrth gwrs, mae'r elfennau hyn ond yn rhan o gyfanwaith sydd yn gwbl unigryw. Mae hwn yn angerddol ac yn ingol yn y ffordd mae e'n mynegi ei alar. So, dwi'n mynd i ddarllen y geiriau. A dwi'n mynd i chwarae tameidiau i chi gael gwerthfawrogi. A dwi'n argymell pob un ohonoch chi, yn cynnwys Dilingual, Astrid Astrid, Fade Files, a pwy oedd y llall? Pwy oedd y llall? Pwy oedd y llall? A na i ddweud Justin from Florida, you've got to buy this album, Justin. You don't have to listen to it on your channel. All you have to do, mate, is buy it. In fact, I'll send it to you on your birthday. When's your birthday? It's your birthday. Right, ffwrdd â ni. So, ni wedi clywed, a o'n i arfer meddwl mai y 5 can agoriadol oedd y cryfa, ond ers gwrando ar yr 6 chan ola, dwi'n sylweddoli mae pob can yn arbennig iawn. Dyna pam dwi'n ei ffys amdano fe. On the third night, our town beneath a hunter's moon, keeping a vigil, your kin watching over you. Fighting for each breath, just a bag of bones. You're losing, but you won't let go. Mae yna fersiwn acoustic i hon sydd yn fyw, sydd yn holl wahanol. Yr un gan yw i, a mae'n mae ei chanu hi yn berffaith, yn cynnwys y darn y ferch. Nawr, dwi'n mynd i chwarae fan hyn. Dwi'n mynd i chwarae y gitgan ar darn y ferch. Okay? So, oedwch am eiliad, neu chwarae chydig bach nawr. You are not. Mae e'n dweud, "I try to understand all the strength you've shown. In vain. Though I hope you know. Though I hope you know." You are not alone. A yn y blaen, ac yn y blaen, efo'r Coldplay stuff. Dwi'n dweud Coldplay stuff, dwi'n mynd i ddweud y stwff manig, y stwff anthemic, y llinynnau, y llinynnau, y crescendos. Chi'n deall fi? Mae e'n anhygoel. Mae'n mae mor brydferth. A mae'n dweud, "Awake for days." Okay? "I watch through tears." Allai'm gweld y geiriau, jyst yn ole yma. "Awake for days, I watch through tears. Each sunrise, I feel so grateful to have the chance to say goodbye." Mae hwnna yn ysgubol. "The beauty of this life." Dyna ni. Mae e yn, mewn twnnel, ond mae e dal yn gweld prydferthwch bywyd. Hyd yn oed yn y sefyllfa yma. "Everything we've known in time, we have to let them go. It's in our common blood, in our flesh and bone. One truth I hope that you still know." Mae'n dweud, "Dwyt ti ddim ar ben dy hunan, Dad. Dwyt ti ddim ar ben dy hunan." Through tears, each sunrise, I feel so grateful to have a chance to say goodbye. The beauty of this life. "The beauty of this life." You are not alone. Oh, you are not alone. Reit, mae ei lais yn codi fyna a mae e'n dweud, "I've seen selfless kindness at its highest. These painful days were all in need of healing, just human beings so easy to break. You are not alone." A mae'r ferch yn canu fyna. Pan mae hi'n canu, a pan mae e'n neud am fyw ar ben ei hun, pan mae e'n canu ar ben ei hun, mae e'n dweud yn ei chanu he, a mae e'n angylaidd. Ond mae'r ferch ar hon yn amazing. You are not alone. You are not alone. Oh, you are not alone. So, pwy yw... Pwy, a phwy mae'n siarad? Mae e'n siarad efo'i dad sydd yn marw ar wely angau, yn dioddef o Alzheimer's. A mae'r arian sy'n cael ei ddefnyddio i brynu record yn mynd at y gymdeithasau sydd yn helpu pobl sydd yn dioddef o Alzheimer's. "With my mother, my sister, my two brothers, we can lean on and support each other." My mother, my sister, my two brothers, we can lean on and support each other. A mae yna crescendo yn tyfu fyna. A mae'r holl beth yn ysgubol. Mor, mae fel pob cân arall sydd ar y CD, mae e'n cyffwrdd â'ch calon mewn ffordd hyfryd iawn, iawn, iawn. Gan fod e yn ddidwyll ac yn deillio o brofiad real. A mae hwnna yn gwbl, gwbl amlwg. Dydy pobl ddim eisiau cydnabod beth mae Tim wedi bod trwyddo fe. Yn eu hadloniant nhw, yn eu celfyddyd nhw. Ond i fi, mae'n gwneud fwy o synnwyr i wneud hwn nawr na dianc mewn, oce, okay, dwi wrth y modd ar Sugababes. Dwi'n caru'r Sugababes. Yn enwedig Change. Mae hwnna, mae Change i ddeud y gwir, yn sôn am farwolaeth. Rhywun agos iddyn nhw. So mae'n mae bwysig yn dyw e, i gydnabod y pethau yma. First sign of spring brings me hope. Reit, First Sign of Spring. Dyna'r seithfed cân. A mae e'n driniaeth Nick Drakeaidd, Billy Bragg. Gitar trydan a geiriau sydd yn mynd fel hyn. The first sign of spring brings me hope. You have gone some place I cannot follow. I'm feeling left behind, low and hollow. Sinking down into the pit of despair. Wel, mae eisiau dweud pethau fel yna, cos dyna sut yw e, ynde. Unrhyw un sydd wedi bod trwyddo fe, dyna beth yw e. Colled, profedigaeth, galar, annisgrifiadwy. Ond eto mae Tim yn llwyddo i fynegi e fan hyn yn ddidwyll, heb ystrydeb, ac yn yn brifo fel rhywbeth annisgrifiadwy, mae e'n dweud bod 'na obaith. To the saddest, darkest, darkest depths of nowhere, grasping onto your true words of solace, memories that pull me to the surface. Where you're going, you can talk no longer. I still speak to you and I feel stronger. Mae rheina mor wir. Dwi'n cofio fe'n digwydd. You look out for me, though you're gone. When I feel lost, I will hold on. When I feel low, I can understand. I can't hear you, but you can still hear me. Synnwn i ddim bod hwnna'n wir. Despair to the saddest, darkest depths of nowhere, grasping onto your true words of solace. A mae'r alaw fel rhigwm neu fel huangerdd, hwiangerdd, plentynaidd, ond yn ddigon cymhleth yn y darn lle mae e'n dweud "You look out for me though you're gone. When I feel lost, I will hold on. I can't hear you, but you can still hear me. You hear me whispering, you're listening. You had leaned on me, oh my protector." So mae e'n dweud wrth ei dad, "You leaned on me." Hynny yw, dyna beth yw rôl tadau yw i amddiffyn i plant nhw'n de. "Oh my protector," medde Tim, "I had carried you and I remember. When your voice then fell below a murmur, it was clear that I could go no further. Some days when I wake up in the morning, your lucid presence lingers from my dreaming. And I think of you wherever you are. My heart goes with you no matter how far. You look out for me though you're gone. When I need you, I will hold strong. When I feel low, I can understand. I can't hear you, but you can still hear me. You hear me whispering. You're listening. First sign of spring brings me hope. This spring morning brings me hope." Gadewch ni glywed mymryn bach arall. Gan dydy'r fi yn dweud y geiriau ddim yn mynegi hanner yr ergyd neu'r cysur yn hytrach. It was clear that I could go no further. Some days when I wake up in the morning, your lucid presence lingers from my dreaming. And I think of you wherever you are. My heart goes with you no matter how far. You look out for me, though you're gone. When I need you, I will hold strong. When I feel low, I can understand. I can hear you, but you can still hear me. You hear me. Dyma'r darn sydd yn neis oherwydd mae'n newid. Whispering. You're listening. A mae'n canu yn lot well na fi, gan fod gynno fe lais mor hyfryd. Ond mae e'n lais bregus iawn hefyd. Mae e'n lais dynol, bregus. Fel hwn. Y darn yma. Mae o dal yn fregus. A diolch yn cuddio unrhyw beth. Mae o'n ffantastig o beth. A nawr mae hwn yn mynd mewn i'r gân offerynnol mwyaf jazz soffistigedig a chynnil a piano. Mae piano yn, yn thema trwyddo fe, oherwydd oedd y tad arfer chwarae piano yn yr ysbyty i helpu e i drio cofio pethau. So mae'r mae Vapor, track 8, yn gân offerynnol jazzaidd gyda saxophone sy'n atgoffa fi o y Waterboys yn yr 80au hwyr, cyn y cyfnod bondigrybwyll Celtaidd o edrychwch rydyn ni'n yfed Guinness ac yn chwarae offerynnau acwstig telynol. A oedd e bach yn... a violin ac yn y blaen. Bach yn ystrydebol, The Irish Club yn Rhe, Casnewydd. Saesneg gwyrdd a chrac rhamantus ffug, ystywed y bobs. So, gwyliwch allan am y gân offerynnol, ewn ni'n syth ymlaen at... Hynny yw, a mae hwnna, mae'n torri y galar i fyny i fod yn rhywbeth amgenach na cholled personol. Mae e'n fwy o... Mae'n fwy allblyg yn dydy? Mae e'n mae e'n ystyriaeth, o, mae yna fyd yn parhau y tu allan. A fyswn i'n tybio bod tad Tim Wheeler yn hoffi jazz. A mae, mae'n debyg i Tim gwrdd â dyn a cherddor oedd yn hoffi jazz yn ystod y cyfnod yma. Felly dyna pam y aeth e ati i archwilio meysydd newydd iddo fe, gan mai fe oedd canwr a gitarydd Ash a, ar y pryd, a falle dal, dwi'm yn siŵr. Dwi erioed wedi hoffi Ash yn enfawr, ond mae'r album yma yn un o fy hoff albums yn sicr. 10, 10 ucha? Yn syth mewn, fyswn i'n tybio. Allan, dyna faint o argraff mae wedi rhoi i fi. Feels like I've become a ghost. Dyma ni nawr yn Hold. Ar ôl y gân offerynnol, mae'n mynd syth mewn i Feels Like I've Become a Ghost. Late nights wandering, the city streets alone. Hynny yw, mae'r jazz wedi mynd, mae'r dawnsio wedi mynd. And when I'm underground, imagining the world above as the rain falls down, hold me close. Who knows when this chance will come again. Mae dal yn chwilio am gariad. Mae'n debyg i'w gariad e adael e yn ystod y cyfnod yma hefyd, a mae yna ddiw ddeuoliaeth yn y caneuon, sef colli tad a mynd trwy tor berthynas, perthynas yn chwalu. It's raining all over the world. This moment we could be the only two souls left. Don't pass your life filled with regret. Mor bwysig. Dwi dylwn i fod lawr grisiau nawr. Your flesh is pale as mine. I'm coiled too tight. I need your breath. Dyna ni. Mae yna gyfnodau pan i ni wedi ein weindio'n rhy dynn, heb berson arall. Beth allwch chi wneud? Hold me close, who knows when this chance will come again. Lost Domain wedyn, ar ôl y gân yna, sydd yn araf. Ond mae Lost Domain yw i safbwynt arwynebol yr album. Cân deitl, ond pan glywes i e trwy glustffonau, sylweddoles i mai nid cân Ewropop gwan oedd hi, ond yn hytrach epic anthem clasurol pop gydag elfennau cerddorol craff, crefftus a chynnil. Er, wrth glywed honna, fysa ti ddim yn meddwl bod e'n bosibl dweud hynny, ond mae e'n wir. So, dwi ddim yn mynd i chwarae hwnna i chi. Dwi'n chwarae'r gân ola, sef efallai Efallai. Na, dyw hwn... Mae Monsoon yn ddiweddglo perffaith iddi oherwydd mae'n dod â pethau lawr eto. Gwrandwch ar hon. Mae hon yn debyg iawn i Meic Stevens yn cwrdd â Stephen Duffy ar gwch yn hwylio lawr yr afon Tywi. A flame to light the incense, a prayer to ask for guidance, a song I offer to the rain. Show me how to live again. Does dim byd gwell. A dwi ddim yn mynd i chwarae unrhyw beth arall o hynny. So dyna ni wedi gorffen. Even though your pure love means more than you will ever know, I must go. Oh my baby Lee, remember me. Bois bach, mae hwnna'n cyffwrdd fi nawr. Dwi'n dwi dal yn profi teimladau newydd a sylweddoli mai tor perthynas yw ei alar yn y gan hon. O, bois bach. Ac i unrhyw un sydd wedi profi tor, tor priodas neu tor perthynas neu alar, mae'r album yma yn hanfodol i chi gael fwynhau a gwerthfawrogi yr, y cyflwr dynol sy'n goroesi. Mae yna gyfeiriad at Dduw ynddo fe. A i fi, mae rhaid cydnabod Duw. Dyna pam dwi'n sgwennu caneuon sydd yn cydnabod Duw. Duw yw fy angor. Ond does dim rhaid. Hynny yw, mae'n dweud, held in awe in this reverie, close to God, in bliss, in rapture, and I can't believe the wonders I have seen. Ond y tad sy'n siarad fyna. Yn y gan uh, rhif 5 yn ystod Medicine. Mae e'n album ardderchog. Gwrandwch ar fideo rhan 1 a rhan 2 i gael gwerthusiad o'r rheina. Gafodd rheina ddim i blocio chwaith. Gobeithio na cheiff hwn i flocio. Os geiff hwn i flocio, yna mi na i un heb unrhyw gerddoriaeth. Na i dynnu'r cerddoriaeth allan o'r fideo yma. So, diolch um, Dai Lingual, ti'n ffrind annwyl. Gobeithio bod ti'n cadw'n iawn. Diolch yn fawr i bawb arall. Wpla Bobby Hoc dw i chi. Hwyl fawr.